kana ya'budullaha, laguq sai-sai beribadah ikhlas karena Allah Ta'ala. Wallahu la yanamu wa la yamut. Deside Allah Ta'ala ndeq nuah saru penyerioq, ndeq nuah saru pemireng. La yanamu wa la yamut, ndeq mensare dait ndeq neq ninggal, ndeq mate Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, saq tiang hormati, saq tiang cintai, alhamdulillah. Malam niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang keican sehat wal afiah, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring hadiri lanjutan pengajian tiang pelungguh, insyaallah mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku perombo amal ibadah saq teterima serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bulan niki adalah bulan Syawal, artin adalah peningketan. Peningketan baik semangat ibadah tiang pelinggih ataupun juga semangat keimanan tiang pelinggih. Nyeken saat ninggal Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar langsung pidato leq julun para sahabat-sahabat. Pidaton Sayyidina Umar, sai-sai kena Muhammad seno meninggal. Sai-sai kena Deside Nabi ninggal, sa'adribu unuqahu. Ya padek kan. Ya kerebek kenekok belong ni siq bisaifi hadza, siq pedang ke seni. Karena Sayyidina Umar, kecintaan Sayyidina Umar tipaq Deside Nabi adalah melampaui cinta ojok diri, ojok keluarga, ojok bija jari, ojok harta benda. Lebih cinta tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ndeq sadu entan Deside Nabi meninggal. Mukadin ndeq rauh lumbar Sayyidina Abu Bakar. Leq sekitaran gedeng Deside Nabi, nenten beda kance tiang pelinggih. Demen araq dengan ninggal, tekerubut jok gedeng. Semenikan juga para sahabat kumpul leq gedeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkecuali rombongan saq tekirim perang isiq Deside Nabi, ndeqn kanggo tulak malik. Tetep melanjutkan perintah Deside Nabi untuk berperang. Nah, selain niki adalah meneng leq niki Madinah. Termasuk Sayyidina Mu'adz bin Jabal ndeqn mauq saksiang ruen jasad mulia jenazah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena teutus ojok Yaman. Sayyidina Mu'adz bin Jabal dait sahabat-sahabat saq lainan. Para sahabat-sahabat seluruh besermin, nangis. Ia ton pidato Sayyidina Umar, sai-sai kena Muhammad, sai-sai kena Rasulullah meninggal, peleng belong siq kelewang seni, karena terhunus pedang. Ndeq araq dengan bani. Ndeq araq dengan bani cengak, ndeq araq dengan bani berkutik. Terkecuali nyeken saq rauh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Uleq bucu lauq timuq lah. Uleq gedeng Deside Nabi, ngempok tangis. Besermin para sahabat, maraq dengan saq banggruk betolong, maraq banggruk betolong. Nangis, gereok terus lampaq nangis, kembe nangis, nangis. Seluruh nangis malik. Besermin. Kembe nampun besermin, isiq kanden Sayyidina Abu Bakar ndeq nuah pisah kance Deside Nabi. Ndeq nuah pisah. Dalam keadaan apapun, dalam keadaan seneng, dalam keadaan susah, siang, malam, dalam keadaan napi pun perjuangan Deside Nabi, selalu Sayyidina Abu Bakar adalah mendampingi Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq iruq laloq saq teserminang Sayyidina Abu Bakar siq para sahabat. Sampailah Sayyidina Abu Bakar leq gedeng Deside Nabi, nyeken dait Sayyidina Umar dalam keadaan emosi. Porem Sayyidina Umar saq keras. Kadin ndeq tekapong siq Sayyidina Abu Bakar. Tepesiq, tebaceang ayat leq kentok, leq karnen saq kawan. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فتنقلبوا على عقبيه ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Tebaceang ayat niki. Lemes Sayyidina Umar. Tebaceang ayat saq baruq. وما محمد, araq pire tesebut Muhammad leq dalem Al-Qur'an? Araq empat kali tesebut pasengan Muhammad. Araq sekali pasengan Ahmad. Sehingga tekadun jari azimat. Nyeken saq khutbah antara dua khutbah, melinggih khatib nunas, "Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah," empat kali. Sebut hajat, napi hajat. Insyaallah kecapean. Lemes Sayyidina Umar karena pirengang ayat saq baruq, "وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فتنقلبوا على عقبيه ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا." Deside Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq naraq tugas lainan terkecuali sebagai seorang rasul, terkecuali sebagai seorang hamba, terkecuali sebagai seorang panjak, terkecuali sebagai seorang pesuruh, yakni saq tesuruq-suruq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jari pesuruh bupati, ndeq jari pesuruh jenderal, ndeq pesuruh presiden, ndeq pesuruh raje, laguq Al-Malikul Haqqul Mubin, yakni Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari manekan. أفإن مات, apakah demen wah ninggal Deside Nabi? أو قتل, atau temateq isiq dengan, marantan Nabi Zakaria dait Nabi Yahya? Terus etulak ojok agame, etulak ojok akidah, etulak ojok keyakinan, etulak ojok agame ne saq bengan. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Nah, tulak kendeng kembe-kembe. Timaq jaq tulak ojok agame ne saq bengan, tulak ojok pelajaran ne saq bengan, tulak ojok keyakinan, akidah ne saq bengan, deng kembe-kembe. فلن يضر الله شيئا, ndeq naraq pengaruh bagi Deside Allah, ndeq araq pengaruh. وسيجزي الله الشاكرين, laguq yaq teican pahale upaq bagi dengan saq pinter tao bersyukur. وسيجزي الله الشاكرين. Demen wah pirengan ayat niki siq Sayyidina Umar malik kentaek jok undak-undak gedeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan pedang tetep terhunus. Ndeq nuah tetamaq jok sarung, tetep pedang dalam keadaan teseret. Ia jadi tunjang Sayyidina Umar. "Man kana ya'budu Muhammada wa Muhammadun qad mata. Wa man kana ya'budullaha, Allahu la yanamu wa la yamut." Sai-sai beribadah isiq kanden Muhammad, sai-sai pacu ibadah isiq kanden Muhammad, sai-sai yaq sembah Deside Allah Ta'ala karena Muhammad. Teleq, "Wa Muhammadun qad mata," Muhammad senu antaq mate. Muhammad senu antaq ninggal. Muhammad senu antaq wafat. Muhammad antaq tegadingang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man kana ya'budullaha," laguq sai-sai beribadah ikhlas karena Allah Ta'ala. "Wallahu la yanamu wa la yamut." Deside Allah Ta'ala ndeq nuah saru penyerioq, ndeq nuah saru pemireng. "La yanamu wa la yamut," ndeq mensare, dait ndeq neaq ninggal, ndeq mate Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bulan mangkin niki adalah bulan Syawal, bulan tiang pelinggih peningketan. Lamun saq uiq-uiq tiang pelinggih rajin tesembahyang berjamaah, rajin tesembahyang tahajud, rajin tesembahyang sunat, lalu tehadir jok bilang majelis pengajian, isiq kanden bulan Ramadan, mangkin bulan Ramadan sampun lewat. Dengan segala kemuliaan, dengan segala keagungan, dengan segala keistimewaan bulan Ramadan sampun liwat. Saq semenit saq sampun liwat, napi lagi saq sejam, napi lagi saq 2 jam saq sampun liwat. Sedetik saq sampun liwat ndeq tao tariqin malik. Sebalik, sedetik, bahkan 10 tahun, 100 tahun saq yaq dateng, ndeq tao adang. Pasti neaq dateng. Walaupun 100 tahun, pasti neaq dateng. Nah, tiang pelinggih mangkin niki kaitan kance khutbah Sayyidina Umar saq baruq, lamun te ibadah hanya khusus leq bulan Ramadan, ye te demak songkoq te, ye te demak kecopong, ye te demak sejadah, Ramadan wantaq lalo. Piran oteh malik taun naq dateng, lamun te bau dait. Laguq mudah-mudahan kiring bau dait bulan Ramadan saq dateng. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan segala macam ibadah tiang pelinggih, sedekah tiang pelinggih, zakat fitrah tiang pelinggih, ngajin tiang pelinggih, puasen tiang pelinggih, rukuk sujud tiang pelinggih, sunat-sunat tiang pelinggih leq dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, mangkin tiang pelinggih Syawal. Dalam bahasa Sasak tiang pelinggih Lebaran. Kembeq amput paye Lebaran, kembeq tiang pelinggih amput paye Idul Fitri, kembeq tiang pelinggih amput paye mengakhiri puase tiang pelinggih. Kembeq ndeq maraq Nabi Allah Daud alaihissalam, ndeq naraq jelo hari raya. Nenten araq jelo hari raya Nabi Allah Daud alaihissalam. Karena puase mangkin lemaq aru, ndeq. Oneq puase lemaq aru, ndeq. Lalang sejelo, lalang sejelo, lalang sejelo. Kembeq tiang pelinggih adalah litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Litukmilul iddah, untuk tiang pelinggih menyempurnakan bilangan puase tiang pelinggih adin saq jari sebulan. Sebulan niki araq kalen 29 jelo, araq kalen 30, nenten araq cerite 28 jelo, nenten araq cerite 31 jelo. Lamun bulan Islam, tahun Islam, yakni Muharram, Safar, Ramadan, Syawal niki. Lamun lain kan Januari, Februari, tahun kabisat, tahun yabisat, macem aran dah. Lain lamun Masehi, araq tanggal 31, araq tanggal 30, araq tanggal 29, araq tanggal 28. Februari 28 atau 29. Nah, lamun Islam, bulan Islam, inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahra. Bulan-bulan saq termaktub leq dalam Al-Qur'an, saq termaksud 12 bulan niki, tanggal adalah 29 atau 30. Nenten araq 28, nenten araq 31. Litukmilul iddah, adin saq sempurne jumlah sebulan. Apakah 29 atau 30? Walitukabbirullaha ala ma hadakum, dait ade saq pade takbir, agungang Deside Allah. Ya, winan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar untuk mengagungkan Deside Allah. Nah, piran oleq tesunat? Lamun Idul Fitri jaq adalah oleq ketelep maghrib tanggal 1 Syawal sampai entun dengan sembahyang sunat Idul Fitri. Jadi sembahyang dohor ndeq sunat, napi lagi saq terus, terus sampai Lebaran topat, bepacu-pacuan, bebedok, betakbir. Ye nu kajuman niki je, kajuman. Nah, berembe ekspresi ataupun berembe entan tiang pelinggih takbir. Nah, niki saq salaq. Lueq leq antare tiang pelinggih saq salaq care takbir, ekspresi, care. Allahu Akbar, meren dengan jauq kandik. Sayang kandik, Allahu Akbar. Care tecontohang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takbir niki adalah merentat saq takbiratul ihram. Allahu Akbar. Mbe andan tenyeket saq takbir, berembe gerakan tenyeket saq Allah. Niki adalah lambang tiang pelinggih mengagungkan, membesarkan Deside Allah. Allahu Akbar. Renungang. Renungang, pikirang, hayati kebesaran, keagungan Deside Allah. Muka mbe demet saq nyeket takbiratul ihram sembahyang, Allahu Akbar. Iya bentan rekembe. Ternyata ndak. Piran taun tiang pelinggih takbir, adeq saq maraq ruen dengan saq baruq tegen kandik niki piran. Ya, kenyeket saq berhadapan kance musuh untuk membangkitkan semangat jihad. Niki pade Islam. Montong batu muncang. Pade takbir, kare-kare mercon. Nah, lamun selapuq menghayati arti takbir, litukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum, maka kejadian mareje ndeqn perlu terjadi. Muni siq kandan salaq entan takbir, seolah-olah kemeriahan malam takbir harus terayang isiq suare mercon saq beleq-beleq. Nah, niki salaq. Litukabbirullaha ala ma hadakum. Karena araq telu leq dalem setaun niki saq doen tiang pelinggih ndeqn tetolaq siq Deside Allah Taala. Pertame adalah malam tanggal 1 Rajab. Malam tanggal 1 Rajab. Saq kedue adalah malam tanggal 1 Syawal, yakni malam Idul Fitri. Saq due niki wah ntan liwat. Ndeq araq harepan tiang pelinggih meq tulak malik, terkecuali ya bedait malik kance bulan saq akan datang ataupun Idul Fitri saq yaq datang. Saq ketelu adalah araq harepan, mudah-mudahan saq tepedait siq Neneq, yakni malam Idul Adha. Malam Idul Adha, tiang pelinggih, lamun teabot laloq, ya iktikaf leq masjid, maka iktikaf leq gedeng. Lamun te ndeq tao ya iktikaf leq masjid, iktikaf leq gedeng, iktikaf leq bilang perempatan, leq bilang peteluan. Perempatan Semparu, peteluan Muncan, mbe endah perempatan Dermaji, peteluan Bodak, perempatan Kopang, kembe. Karena bersama-sama malaikat, ie taun nyeke takbir para malaikat niki, aminang doen tiang pelinggih leq bilang persimpangan jalan. Laguq berembe entan tiang pelinggih leq perempatan. Araq dengan takbir, araq dengan agungang Deside Allah Taala leq bilang perempatan ataupun leq bilang peteluan atau leq persimpangan jalan. Enten araq. Berembe entan? Trek-trekan montor. Nah, coba malam Idul Adha saq dateng. Gagas mulai tembeq nu leq Muncan. Pinaq takbir bersama leq lapangan futsal. Laguq ndeq mesaq te doang, adeq susah selapuq, lamun mesaq tekeleleq siq dengan. Tesetor jok selebung. Kira mulai tipaq. Nah, lamun lueq kance je. Nah, takbir. Nunas tipaq Deside Allah Taala. Hidupkan malam saq telu niki. Malam tanggal 1 bulan Rajab, malam tanggal 1 Syawal, malam tanggal 1 Idul Adha. Ndeq tetolak doen tiang niki. Ndeq tetolak. Laguq leq telu taoq niki lueqan dengan lupaq, leq telu taoq niki lueqan dengan ndeq inget, leq telu taoq niki lueqan dengan lale, ndeq naraq sampeang hak Deside Allah Subhanahu wa Taala. Cocok kan? Niki. Litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum. Hayati diriq. Oh, ternyata kodeq artin. Ternyata ndeq seberembe artin kakunin, ndeq naraq apa-apa artin. Hayati, renungan diriq. Maka leq dalem batin tiang pelinggih akan menemukan samudra yang begitu luas, tanda-tanda kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tuah dait tanda-tanda kekuasaan Deside Allah Taala, kesombongan tengkah naraq, remehang dengan tah naraq, ajum diriq tengkah naraq. Penyakit mangkin niki adalah remehang dengan, ajum diriq. Dengan janda. Napi lagi partai-partai ni ndaraq nu kena dengan-dengan isi. Partai mesaq doang paling kena. Dateng nu. Niki penyakit. Ya, apa kena menikan kah tang bepartai tu ya. Coba balik partai ndeq nu. Nah. Jari tiang pelinggih mangkin harus tengiring tingketang. Saq uiq adalah enggaq nengkah sembahyang sunat duha dua rakaat. Mangkin romboq dua rakaat menjadi empat rakaat. Saq uiq ndeq tuah sembahyang duha umpaman, maka saq mangkin niki tembeq dua rakaat. Anden uiq empat rakaat, romboq nadin saq enam rakaat. Anden enam rakaat, romboq nadin saq balu rakaat. Sampai maksimal 12 rakaat, laguq saq paling bagus nah adalah balu rakaat. Saq uiq ndeq tuah sembahyang tahajud. Sembahyang tarawih jan enggaq ento naraq pelinggih. Bulan Ramadan doang. Mun mangkin tetep tarawih ya. Ndaraq. Kadaq sembahyang tarawih saq uiq. Nah, sembahyang tahajud ndeq tuah, sembahyang witir ndeq tuah. Maka mangkin sampunang tinggalang sembahyang witir mana-mana walaupun jarak serakaat. Dembeq sembahyang isya, sembahyang sunat ba'diyah, sembahyang sunat witir sendeq Imam Ansari. Paling afdal adalah lamun bani jamin diriq tebares jam 3, setengah 4, turas. Bares jam 3, jam 4, turas. Ie tet ngiring romboq sembahyang sunat ba'diyah isya, sembahyang sunat minal witri dua rakaat, dait sembahyang sunat witir serakaat. Lebih-lebih lamun bau sampai 11 rakaat. Ie artin tiang pelinggih berlebaran. Karena lebaran niki kan bahasa Jawa, ndeq bahasa Sasak, laguq bahasa Jawa saq tekadu jari bahasa Indonesia, muq lebur jari bahasa Sasak. Lebaran niki adalah lebur, labir, luber, lebur, labir, lebar, luber. Saq empat niki. Lebur, dose banden tebis lebur, isiq anden tiang pelinggih sampun silaturrahim, berhalal bihalal. Saq kedue adalah lebar, daden telebar, aten telebar, sangkok telebar, lawang tebukaq lebar, engkah naraq ketersinggungan-ketersinggungan sosial, engkah naraq entat saq ngiring saling cele, engkah naraq entat saq saling wade, engkah naraq entat ngiring saling fanatikang. Lebar, membuka diri selebar-lebarnya. Maaf tiang pelinggih terbuka selebar-lebarnya. Labir, dose salaq tuah labir bejulu nah nenten araq. Luber adalah jembar rizki tiang pelinggih. Lamun tuah silaturrahim, maraq manik Deside Nabi, sai-sai mele luas rizkin, maka silaturrahim. Sai-sai mele belo umur, maka silaturrahim. Sai-sai mele ampunan dose Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kereng-kereng silaturrahim. Ngantos kerauhan pelungguh sami lemaq aru jam 2, sampun temengiring mulai, karena Kiai Muammar sampun melinggih leq niki, ie uleq oneq kelemaq, uleq uiq bian, tengiring beliau, baruq terakhir adalah niki leq Praye, leq Beransaq, saq lemaq aru insyaallah sembahyang Jumat beliau jari imam leq Masjid Agung, Sesampun leq Masjid Agung, terus beliau jok pendopon bupati untuk katurang, leq pendopon bupati langsung berangkat jok niki leq majelis tiang pelinggih saq araq leq niki Lopan, yakni istihlal dait silaturahim. So, insyaallah, beliau melinggih paling telat adalah 2.30 atau sampun mulai, baru ngajin beliau sekitar 1 jam lebih. Nah, insyaallah leq maru tengiring pirengang ikuti bersama barokah, barokah keikhlasan beliau, barokah, napi aran, ketawaduan beliau, barokah Al-Quran saq araq leq beliau, barokah suara yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beliau, saq sampai mangkin wah umur usian adalah 68 taun, masih sehat, seger, dait suaren, masya Allah, tetep melengking marentan saq leq kaset-kaset niki teh. Jadi jam 2 sampun ngiring mulai, paling telat 2.30, dan insyaallah, jamaah-jamaah saq lainan juaq pesilaang untuk sama-sama kita berbagi ruan kebarokahan majelis, kebarokahan temoe, karena temoe niki datangnya adalah membawa rahmat dan pulangnya adalah membawa maghfirah. Dateng temoe niki jauqang te rahmat, mantuk temoe niki adalah jauqang te pengampunan. Nah, berembentan tiang pelinggih, adeq saq sayan rapet, sayan giat beribadah rapet jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih leq dalem bulan Syawal niki, ya, tiang pelinggih tame leq dalem bulan haram, yakni bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, dait bulan Muharram. Ya, tame tiang pelinggih leq dalem Zulqa'dah, Zulhijjah, dait Muharram. Saq telu bulan beturut-turut niki adalah telipet gandeang pahalen tiang pelinggih adalah sampai 700 kali lipat. Mudah-mudahan umur tiang pelinggih, sehat tiang pelinggih, rezeki tiang pelinggih, teican barokah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Maaf, وفقنا الله وإياكم فيما يحبه ويرضاه، وهو الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.